Yie gorngv dauh ong heuc jienv, jaa jienv yie ninh daaih jiex mbong nor mbaeqv. Jienv ninh mbuo ganh fingx mienh oc. Mienh muoz-doic mangc gaax yie mbuo ih hnoi caux jienv yie mbuo mangc gaax yie mbuo mingh wuov jiex mbong, mangc yie mbuo daaih yie mbuo mingh nor. Hov wuom loh, muoz-doic aac, yie mbuo daaih taux naaiv, yie naaiv nyei kuonx bieqc naaiv hov wuom. Laaih duqv dongc, ngaanc ngaanc dangh naaiv se haiz mv zeiz loh. Siang-biauv. Duqv buo baeqv zinh daaih longc wuov. O, bun ninh ceix cang ninh maah. Bun guoqv oc. Mangc cuotv haav mbuo dorngx yietc kangx yietc zungv mietc zorng, zorng dorngx. Yaac daaih mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung naaiv. Ih hnoi faaux jiex bung daaih mangc ninh mbuo baaux nzung. Mangc gaax ninh mbuo baaux nzung yaac. Mv sienx daaih zorqv ga'naaiv nyanc. Maaiz ga'naaiv, ga'naaiv nyanc. Naaiv gaax. Dongh mv ziouc nyei baav gauh nzang. Mbeix jaax sic oc. Video. A Li ơi. Deix faaux mang nzengc nyei. Hungh gouv jiu naaic ninh gorngv naaiv. Fongc Yic daaih buoz nzong oc. Maaih norm mbong naaiv gengh nziaauc gau, hnangv se gorngv. Duqv aqv, bouv hungh gouv maaih deix borqc korv njouh ningc, bouv korv njouh nyei korv duic lorqc. Nzueic, nzueic dingc aqv mbuox. Guih daaih mv bung mbuox. Dorh yie bieqc meih nyei singx dinc, caux Ziouv meih yiem yietc liuz. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc ceng Ziouv. Jorm haic. Mbuo nyei zuiz Tin-Hungh zungv caux guangc. Hnangv nor sou mbaih jienv. Ninh hnangv nor, mbuo i dauh yiem i bung ga'hlen. Yie naaiv gaax, yie naaiv gaax. Mangc duqv blatc-nyauc cong. Duqv lorqc. Duqv nqaeqv oc. Naaiv oc, mangc gaax naaiv, bun muoz-doic mbuo mangc. Nzueic haic oc. Longc mv nangc nzang. Nzueic haic oc, mangc gaax mbuo zoux maengc daaih. Nzueic haic oc, mangc gaax ninh mbuo ndau wuov dorng-mbenc ziangx nyei naaiv. Jienv ninh mbuo ganh fingx mienh oc. Ziangx kang loh, mingh da'nyeic kang mienh muoz-doic aac, mbuo ga'jienv mbuo mangc gaax da'nyeic kang oc. Mv kang zuqc ziangx aqv, ndau wuov bieqc mingh ganh kang. Naaiv ndau wuov zuqc ziex norm dorngx nyei bun ndau wuov mienh muoz-doic mbuo mangc. Naaiv taux mbienv daaih. Jauv naaiv kungx mv deix yangh haaix ndorqc mienh nyei oc, muoz-doic gaax naaiv jauv naaiv oc. Jauv mbiaangx nyei oc, muoz-doic aac. Naaiv norm dorngx juix diqv dien nyei. Juix dien nyei naaiv ga'naaiv oc. Xe bên kia. Haih ndorqc mienh nyei oc. Naaiv oc, ziux naaiv, ninh mbuo zorng-mbenc ziangx. Hai chị em đi, đẹp lắm. Rồi, hãy bắt đầu nhá. Mình cắt lại cũng được, khi nào cái nào lối thì mình cứ hát lại. Naaiv tengx ninh mbuo zuoqc baac nzung naaiv nzueic nyei oc. Mbuo zorng-mbenc ziangx nzengc nyei, nyungc-nyungc maaih nzoih oc, nyungc-nyungc maaih zoux duqv gauh nzueic oc hnangv nor. Cái này có cỏ đẹp mà. Ov, naaiv hnoi mbuo baac jiex mbong mingh. Baac jiex mbong mingh ninh mbuo baaux nzung ninh mbuo. Daaih mangc ninh mbuo baaux nzung. Koi deix bun mbuo mienh doic mangc. Ov, taux guaax mbong daaih muoz-doic mbuo. Naaiv dauh naaiv kungx zorc ninh zorc mv benx. Meih buix jienv hnangv nyungc-nyungc nyoic naaic. Hát ở đâu? Nzueic deix nyei, bun muoz-doic ziux daaih, bun muoz-doic mbuo mangc. Baaux nzung mienh, zorng-mbenc baaux nzung, tengx ninh mbuo zoux fangx nqapv fangx lo haic oc, ziux naaiv bun muoz-doic mbuo mangc. Hnangv nor daaih naaiv buov dorngx, bun muoz-doic mangc taux naaiv deic-bung. Muoz-doic mangc yie mbuo naaiv deic-bung naaiv oc. Ninh mbuo zuangx ndiangx nyei dorngx naaiv nzueic nyei. Ziux naaiv bun muoz-doic mbuo mangc naaiv. Guai, mbuo daaih maaih mangc zoux hnangv nor oc, bun wuov muoz-doic mbuo mangc. Naaiv mv baac zoux nor mv gaengh haih zoux yaac aqc zoux nyei bun taux hnangv nor. Ninh mbuo zorng-zuqv lui-houx, zorng-zuqv lui-houx mbenc ziex nyungc, mbenc ziex nyungc lo haic. Ndau wuov domh jauv jiex aengx mv baac faaux naaiv mbong daaih faaux naaiv cie naaiv. Liuz ndau wuov ninh mbuo yietc zungv aengx mingh muoz-doic faaux naaiv mbong daaih yie naaiv zoux mv duqv gong. Hnangv naaiv ziux naaiv bun muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv deic-bung torngx daaih wuov hlang nyei dorngx qiex maengc jiex zorng oc, qiex maengc jiex zorng maaih deix maaih om jienv liuz njiec ndiev bung nor yietc njang nyei bun mbuo taux mangc naaiv mv baac hnangv nor. div mienh lorz haaix zorng-mbenc zorng-zuqv zoux ziangx hitv ninh mbuo daaih naaiv oc hnangv nor. Điện thoại bảo gốc cái đít bung này, mv chịu phải. Naaiv. Yie gorngv dongh heuc jienv yie ninh daaih jiex mbong nor, hitv deix mangc gaax, hitv mangc gaax. Se gorngv lunh hnangv maaiz nyei se zuqc siemv hnangv lorqc. Aengx guinh daaih taux norm mbong oc, norm mbong naaiv. Yie nqaeqv duqv ndau wuov aav lamh i hnyangx mv taux, mv baac ih hnoi ndau wuov mienh muoz-doic aengx heuc yie daaih naaiv caux jienv ninh muoz-doic daaih naaiv nziaauc oc. Naaiv mienh camv doic daaih naaiv bieqc faaux norm mbong daaih ziux bun muoz-doic mbuo mangc nyei naaiv oc. Yie naaiv ninh mbuo mbenc ziangx, baaux nzung la'haaix yie caux jienv ninh mbuo naaiv. Gaax ninh mbuo baaux nzung mienh naaiv oc, ninh mv baac ninh mbuo ganh fingx mienh. Yie mbuo caux ninh mbuo nziaauc longx nyei, caux jienv ninh mbuo naaiv. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx duqv taux naaiv lorz wuov caux jienv ninh mbuo mienh muoz-doic daaih naaiv nziaauc, ninh mbuo zoux nzung la'haaix tengx ninh mbuo ziux fangx la'haaix. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx naaiv yaac baengh orn hnoi, zoux nzung la'haaix, nziaauc la'haaix, maaih ziex nyungc kuh yiem kuh nziaauc nyei oc. Mienh muoz-doic maaih ziangh hoc nor, daaih caux jienv mbuo nziaauc yiem naaiv nor wuov nyei buangh doic. Nói tiếng Mông đi chị dâu. Chào cô tiếng Mông. Lấy cái khăn cuốn ở đây. Chào cô, tao tưởng tiếng Mông thật rồi. Khăn cuốn chân á. Có cái khăn cuốn không? Mày dắt hết là.